And on 1st July of 2022, some people in uniform are shouting. Chwng tini SDM, SDPO, amtwi hai tai college o phainai chwng memorandum submit khlaikha. Tabsa jorao poison rokno borok kuno action rwjana. Na borok no chwng abono saka, action nanani bagwi saka, borok action nakha nai abo borok bo chwngno sayako. To borok nahar tongo, chaitogwi tongo naharnani. Tai borok peace and harmony tai security rwnani student no borok amo kobok kha, borok kok narwk kha. Oi din rokni bisingo samung chari rijaknai hinwi sajak. Abo borokni thani administration thani borok tamo khai khaiya, abo chwng nasingnai, amo borokni thani chwng borok bai contact tongnai, follow up ma khlainai. Amtwi khaiwi je rairokno hai khe ba student rokno bujakmano twi tamo sana? Naidi, bulaimani toklaimani students rok, chini borok rok oro bujak tongo. A culture stop ma khlainai. Chwng joto ang abono koinai joto pori tongnai rok Tiprasa rok no bo. Chwng thansa ma tongnai je jaga phano pori tongthung. Chwng thansa khe ma bachanai, amtwi hai culture no chwng niji sak sak no rokha ma khlainai. Haini bagwi ang koinai joto pori tongnai Tiprasa rok no bo chwng joto thansa khe bachana nangnai. Ang bagwi ang abono koboknai. Chwng unity twi tongna nangnai. Sir, tei kaisa jaga phai khna phaikha, borok school o phainani rokbo kisa kirijagwi koyek jona rokbo school o phairang yangwi tongo. Obono le twi tamo sanai? Abo belai khe chaya, a culture jodi borok amtwi stop khai tongkha khe, haiphano chwng SDM bai kok salaikhe, SDM kok rwkha, je kunu problem amtwi tongkha khe, SDM no direct call khai contact khai mano, borok student rok personally thangwi SDM bai kok sai mano, SDM bai, SDM sono kok rwkha, borok personally thangwi SDM ni oro malainai, borok bongni problem rokno sai mano, tai bongni borok contact khai mano SDM bai. Tei kaisa swngmung, borokno je phaiwi sahajyo khaipainai hai khe bong bai kok sapainai rokno borok ringwi principal rok bai kok salai rimani nukha khe borokno teisa warning rok rio hinwi khnao. Obo rok le tamo sanai amtwi rokno khnao. Na, amtwi rok no chwng bujortwi samya ang, haiphano amtwi hai wng tongo hwnkha khe chwng haino sring sring tonglak. Jodi amtwi wng tongo khe sring sring tongya, chwng bwskango tamo khaiman, chwng khainai democratic way, joto andolon nangmani andolon khai thanai chwng. जानते 30 जून इधर क्या हुआ था, कुछ स्टूडेंट लोग एक काउंसिल रूम में लेकर स्टूडेंट को मारपीट किया था। तो आज इसलिए हम लोग मेमोरेंडम सबमिट किया था कॉलेज के principal in-charge as well as to the SDM, SDPO, we have submitted the memorandum. So, आप लोग, हम लोग देखिए, ये एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, इधर कोई वायलेंस करने के लिए वो सब नहीं है। Everyone should get the privilege to study peacefully, to prosper, to achieve what they want in their future. But ऐसे ही ये culture, violence culture prevail होने से कैसे स्टूडेंट लोग प्रॉस्पर होगा? ये सोसाइटी के लिए, ये होल त्रिपुरा सोसाइटी के लिए ठीक नहीं है। इसलिए ये कल्चर, ये गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करना पड़ेगा, हम करेगा, ये कल्चर, वायलेंस का कल्चर रुकना पड़ेगा। They should stop it. इसलिए हम लोग इधर आके आज हम लोग मेमोरेंडम दिया था। पूरा principal, they have ensured us that they will protect the student community. कौन मारा? एक्चुअली कौन मारा? The student members, the student council member, ऐसे वो लोग, maybe the students who are here, they have beaten them. वो लोग मारा था। Who is the student council member here? You all knows very well. Actually उन लोग कोई पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर है क्या? I don't see in political color regarding that. हम पॉलिटिकल कलर पे नहीं देखते हैं, लेकिन स्टूडेंट स्टूडेंट्स है, क्यों मारता है उस लोग? उन लोग का लिंक बैकअप हो सकता है, लेकिन ऐसा करना नहीं चाहिए। पुलिस स्टेशन में एफआईआर किया था? हम लोग मेमोरेंडम दिया था एसडीपीओ को और एसडीएम को भी दिया था।